Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Danas nam je divan dan. Danas je našem predsjedniku rođendan. Predsjedniče Aleksandre Vučiću, u ime televizije Informer i moje lično ime, želim vam puno zdravlja, sreće, uspeha na svakom polju. Najviše u politici, a i u sportu. Zato do pobede živeli vi nama.